Мені 80, йому 80. То вже історія пов'язана щільно. Я маю надію, що цим буде жити і житиме ще довго-довго і все наступне життя, бо насправді цим це Київ. Цум – це центр міста, цум – це серце Києва. А я желаю цуму, щоб он довго стояв, щоб я дуже часто в нього ходила і щоб у нього було багато вещей. Розвиватись далі, як він розвивається зараз, мати гарних покупців і залишатись таким же цікавим місцем, яким він є зараз. Я хочу пожелати Цуму, соблюдаю традиції, йти завжди в ногу со временем. Я желаю Цуму, чтобы он был и оставался лидером гостеприимства в нашей столице, сочетал в себе моду, культуру, кулинарию и досуг и развлечения. Это потрясающее место. И оставался такой же классикой архитектуры и центром Киева, куда приезжают гости, и мы ходим с удовольствием. Я поздравляю Цуму с годовщиной 80-летия. А в первую очередь поздравляю всех тех людей, которые создавали его историю на протяжении всех этих лет. И продолжайте делать то же самое. Вы лучшие. Спогади, история. Киев, центр и фэшн. Цум – это внутренняя улыбка. Это просто посмешка. Цум – это место силы нашего города. Это история нашего города. Цум – это надежда Киева.